Nā poroʻi maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie hora nei, ʻia ora na, e māuruuru atu tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. E aha te parau o te hororaʻa tuʻuhia nō te faʻaʻore i te mau hora haʻapiʻiraʻa? ʻUa tupu te haʻavāraʻa i teie poʻipoʻi nei, e hōroʻa te tiripuna a te hau i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa i te 29 nō ʻEperēra. Haere tātou i Taʻapuna, e fifi hope ʻore teie e tupu nei i rotopū i te tahi mau fatu fenua e te tahi mau ʻona, inaha hoʻi tē peʻapeʻa nei te hōʻē pae, ʻāreʻa rā i te tahi pae, tē auraro nei i te ture. Fānaʻo atoʻa mai tātou i te parau nō tā tātou nei ʻava rhum, fānaʻo i te tāpaʻo IG, indice géographique, tē fāʻia te ʻāmuitahiraʻa o te feiā tanu tō nō te fenua nei, rāveʻa ʻia ʻitehia mai teie faufaʻa o te ʻava rhum i te ara. Haʻahiti atoʻa mai tātou te parau nō teie mau piahi, 150 rahiraʻa rātou tei tiʻa atu i te pū faʻatere o te haʻapiʻiraʻa i Pīraʻe, nō te fānaʻo i te reo o te tataʻuraʻa pāpaʻiraʻa pehepehe, nā roto i te reo Tahiti e te reo Farāni. E ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa, e hoʻi ānei tā tātou mau piahi nō te tuatahi i niʻa i te mau hora haʻapiʻiraʻa tahito, te uiraʻa ia i teie mahana, inaha ʻua horo te aupupu o te mau rave ʻohipa a te hau i teie faʻaotiraʻa a te hau fenua i mua i te tiripuna a te hau. ʻUa tupu te haʻavāraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻua faʻaotihia e faʻahoʻi te faʻaotiraʻa hopeʻa i te 29 nō ʻEperēra. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Mahaʻa Rarahau, Mahaʻa Cheong, e ʻo Atena Milcam. Faʻaʻore, ʻaore rā tāpeʻa te mau hora haʻapiʻiraʻa ʻāpī i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi e te mau pū faʻaui māʻohi. ʻAita te faʻaotiraʻa i topa atu ra nō roto mai te tiripuna a te hau, inaha hoʻi faʻaotiraʻa teie e tiaʻihia nō teie mahana, e piti rā feruriraʻa i ravehia i niʻa i teie tumu parau. ʻA tahi, ʻua faʻaturahia nei te tereraʻa ʻohipa mai te tītauraʻa i te mau manaʻo atoʻa, mai te aupupu a te mau rave ʻohipa a te hau, nō te haʻamauraʻa i teie mau hora ʻāpī. Te piti, mai te peu noa atu e faʻaʻorehia te reira, ʻaita e tano ʻia tauihia te mau hora haʻapiʻiraʻa i teie taime. E mai te peu e teie te faʻaotiraʻa a te haʻavā, ʻua ani te auaha parau e tiʻa ʻia ravehia teie mau tauiuiraʻa i te 7 nō te ʻāvaʻe Tiurai e haere mai nei. Teie mai ia te reira, nō te faʻahope roa teie matahiti haʻapiʻiraʻa, ʻaita atu e manaʻo a te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa ʻia tūtava noa i roto i tāna faʻanahoraʻa. ʻAita atu e parau, e tiʻa iho ia mātou te faʻaotiraʻa a teie nei tiripuna, e ʻia au tāna faʻaotiraʻa, e rave mātou te tahi mau faʻaotiraʻa, nō te tuatāpapa faʻahou te tereraʻa o teie nei mau faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi i teie nei taime, ʻaita vau e nehenehe e hōroʻa atu i te tahi pāhonoraʻa hohonu roa atu, e tiaʻi ra te faʻaotiraʻa a te tiripuna. E hōroʻa te haʻavā tāna faʻaotiraʻa hopeʻa i te 29 nō ʻEperēra, i reira atu ai e ʻitehia ē, e faʻaʻore, ʻaore rā e tāpeʻahia teie mau hora haʻapiʻiraʻa ʻāpī. Terā, e faʻaea noa tātou i te tiripuna i teie poʻipoʻi nei, hōʻē taʻata tei haʻavāhia nō tōna paremoraʻa piti o tāna mau ʻurī. ʻUa faʻaʻohipa ʻoia i teie mau ʻanimara ei māʻa ʻamu nāna, e ʻua hoʻo atoʻa ʻoia ei mereti māʻa nā te taʻata. ʻOhipa tei tupu i te ʻāvaʻe ʻātopa 2023 ra i Moʻorea, hororaʻa tuʻuhia i te aupupu SPAP, tae noa atu te tāʻatiraʻa ei mea ʻanimara. ʻUa faʻautuʻahia teie taʻata toru ʻāvaʻe fare tāpeʻaraʻa raro i te hopoʻaraʻa a te ture, e fānaʻo, e ʻua ʻōpani atoʻa ʻoia e fānaʻo i te tahi atu ā ʻanimara nō te roaraʻa 10 matahiti. Haere mai tātou i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, ʻua tītau te hau fenua e fārerei i te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu pāruru rave ʻohipa o te fenua nei, fārereiraʻa o tei tupu nō te tuatāpapa i te haʻamaraʻaraʻa o te moni ʻāvaʻe o te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa a te hau fenua, tei pāpū e riro faʻahou rātou i te fārerei i teie mahana maha. E aha te mea e tiaʻihia ra e te mau pupu pāruru rave ʻohipa? Teie te pāhonoraʻa a Steven Ray nō te aupupu FRAPP, uiuihia e Atena Milcam, hurihia mai ra nō tātou e Naya Bennett. Les éléments, donc, chiffrés dans nos... I au te mau nūmera tā mātou i haʻaputu, e tiʻa ia mātou e parau, e pau rahi tō te mau rave ʻohipa a te hau mai te peu eʻita e haʻamaraʻahia tā rātou moni ʻāvaʻe. Tei te faito 20 i niʻa i te hānere te faito moni e pau nō tō rātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Tē tītau nei mātou i te tahi haʻamaraʻaraʻa moni ʻāvaʻe, tē parau nei rātou e tauturuhia te mau rave ʻohipa mai roto mai i te faʻatoparaʻa te moni hoʻo o te tahi mau tauihaʻa, ʻaore rā, faʻafānaʻo ia rātou i te mau rāveʻa pasi tāmaʻa, ʻia māmā riʻi te moni e ʻaufau nō te haere i te fare tāmaʻaraʻa. E ʻere teie tā mātou i ani. ʻUa ani mātou i te haʻamaitaʻiraʻa i te faito moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa nō te tuhaʻa heihei roa aʻe. L'amélioration du revenu, donc, des fonctionnaires. I Papeari teie nei, i reira tō te ʻōpupu FO Justice faʻatupuraʻa i tāna rururaʻa nō te pātoʻi i te huru o te tereraʻa ʻohipa i te fare tāpeʻaraʻa nō Tātūtū i Papeari, e 90 mau rave ʻohipa mūtoʻitia i te mau pāpaʻi parau. Nā reira atoʻa te feiā e rohi nei i te pae o te paturaʻa, rātou tei ʻite, tei faʻaʻite i tō rātou manaʻo, pātoʻi i te huru o te vahine faʻatere o te fare tāpeʻaraʻa. ʻUa faʻatae atu te ʻōpupu e hitu mau aniraʻa, poto roa te taime tuatāpaparaʻa, ʻua faʻaruʻe te raʻatira i te vāhi raveraʻa, i au te ʻōpupu FO Justice, ʻaita rātou e faʻaroʻohia ra, e riro teie faʻaearaʻa ʻohipa i te haʻapaʻarihia atu i teie hepetoma i mua nei. Te tahi tumu parau atoʻa nā tātou, fifi i rotopū i te tahi mau fatu fenua e te tahi mau ʻona, nō te hōʻē paturaʻa ʻiriātai ʻo tei faʻatata i te oti i Taʻapuna, inaha hoʻi 8 matahiti teie ʻohipa i te haʻavāraʻahia i te tiripuna nō Papeʻete, tei mea ra te pūʻohuraʻa Mataiho Raʻi e ʻo Laure Philibert. Là, il y a 2260 mètres carrés. Bah, tu vois, c'est du béton partout. Hōʻē teie o nā tuhaʻa fenua i paehoʻohia mai e Pascal i te matahiti 2014. Te faʻaauraʻa i taua tau, hōʻē fenua, hōʻē ia fare i niʻa iho. Terā, i niʻa noa atu i tōna fare teie fare tahua ʻiriātai, 15 nohoraʻa, faʻatata i te oti. Un, on se retrouve avec un immeuble qui se construit alors que ça aurait dû être une maison. ʻAita vau i hoʻo mai teie vāhi, 10 matahiti i muri mai, teie ia te fare tāpiri mai i tōʻu nei nohoraʻa. ʻUa auraro noa na mātou i tei faʻaauhia mai iā mātou, hōʻē fare, mai te haʻamataraʻa te paturaʻa, te māniania, te repo puehu, i te roaraʻa o te mahana, e ʻere i te oraraʻa faʻahou teie. E toru o rātou mai te matahiti 2017 te hororaʻa i te mau ʻona o teie fare tahua. Tā te tiripuna i haʻapāpū i tā rātou parau faʻatiʻa nō te paturaʻa fare, mai te matahiti 2021 ra. I niʻa noa atu i teie fare tahua, nā te ʻāua tiare a Marjorie, i te mātāmua, te tai tāna i ʻite, i teie mahana, teie paturaʻa. La vue était formidable, extraordinaire. Tō māua hoʻoraʻa i teie fare, e ʻere nō te fare, e ʻite rā ʻoe i te tai, e te hau atoʻa i teie vāhi. I teie mahana ʻua monohia i teie patu tīmā, te māniania i te mau mahana atoʻa, e te repo puehu hoʻi, ʻaita e haʻapaʻoraʻa faʻahou. Hōʻē atoʻa huru nō teie fare i raro noa atu. Noa atu ā ia ʻua ara rāua e fare tahua te tiʻa mai ʻō nei, nō te pāruru o teie mau fatu fenua, te tītauraʻa, ʻia vāvāhihia teie nohoraʻa ʻāpī. Aujourd'hui, la SARL Léo Taapuna, bien que ce soit écrit noir sur blanc dans son Nō te aha teie fare tahua, e nō te aha ʻaita te ʻōpupu SARL te mau nohoraʻa teitei nō Taapuna i faʻatura i tāna iho i faʻaauraʻa, tāna i pāpaʻi e fare noa. ʻAita teie mau fatu fenua e taʻa faʻahou. Pae atoʻa o te pāruru o te mau ʻona, ʻua haʻapau faʻahouhia te mau fatu fenua i teie poʻipoʻi nei i te tiripuna. Pae hororaʻa, pae taime rātou i te manuiaraʻa. Finalement, ces trois opposants au projet, puisqu'il n'y en a que trois, deux en amont, un en aval, les deux qui sont en amont et E toru o rātou fatu fenua e haʻafifi nei i teie paturaʻa, e mai te matahiti 2017 ra. Faʻataimehia atu ai, e i teie mahana, tei roto i te faʻaoti-roa-raʻa. Nā fatu fenua e piti, ʻua ʻite ʻana e tiʻa mai teie fare. I te hopeʻaraʻa o teie ʻāvaʻe te faʻaotiraʻa hiʻo atu ai, e horo ānei te mau fatu fenua. Hōʻē o rātou tei roto i te hoʻoraʻa i tōna nohoraʻa, nō te mau ʻona, haʻamata atoʻa rātou i te hoʻo haere i teie mau nohoraʻa. Homa, faʻahiti mai na tātou te parau nō te faʻaʻapu i teie nei. ʻUa tuʻu te ʻāmuitahiraʻa o te feiā tanu tō i tāna puʻe parau aniraʻa, ʻia faʻanaho tā tātou ʻava Rhum i te tāpaʻo IG, indice géographique, i reo farāni. E faʻanahoraʻa teie ʻo tei fāriʻihia e te piha rautea i teie mahana nei. Te tāpaʻo IG, tāpaʻo ia nō te haʻapāpū i te tanuraʻa, i te raveraʻa o tā tātou ʻava Rhum, e ʻia nuʻu ā te poroʻiraʻa i te ara i te fenua nei, e maha faʻaʻapu tō e vai nei, hōʻē tā tātou e tāpeʻa mai i teie pō, te parau ia nō te faʻaʻapu tō nō Papara, ʻo tā Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Thomas Chabrol i fārerei roa atu ʻa hiʻo mai. I niʻa i te fenua nō Atimaono i Papara, tō David Mooks haʻamataraʻa i te ārea matahiti 80 ra, i te tanu te tō mai te ʻō Tahiti ē. Te hoa e tō mātāmua ia, nō terā mau feiā taʻata mea nā Papua New Guinea e haere mai ra terā mau taʻata mea mātāmua tē haere mai, tā rātou e ʻāfaʻi mai nei iho tā rātou mea vaʻa. Te ʻōmuaraʻa o tāna taiete tāviri tō, e pape tō noa tāna i hoʻo. I te matahiti 91 ra, ʻua nuʻu te ʻite i te raveraʻa e ʻua haʻamata i te hāmani, te ʻava rhum. Rotopū i nā 16 huru tō tāna i faʻaʻapu ra i Papara e i Papeari, e pae huru tō tāna i faʻaʻohipa ra nō te hāmani i te ʻava rhum. Tō nō Hawaii, nō te hāmaniraʻa jus, e terā tō mea australien, nā mai terā rhum, e Martinique aussi, Antilles, tē vai atoʻa, e terā o Tahiti, ʻa tahi ra te haʻamataraʻa rhum, e maitaʻi roa. ʻA 45 matahiti teie nei tō David tāviriraʻa te tō i Pōrīnetia nei, nōna, ʻua riro te IG, indication géographique nā roto i te reo tīpeʻe, ei tāpaʻo hanahana nō te raveraʻa tumu a te feiā tanu tō nō Pōrīnetia, i roto i te hāmaniraʻa ʻava rhum. Mau ʻava i haru e rave rahi mau fetiʻa ʻauro i te ara. I reira i te hia o Tahiti ē, nā tātou e tanu rātou, nā tātou e taura te rhum, e nā tātou ʻāfaʻi atu ia rātou, ia te farāni mā. Mai tei ravehia i te tenetere 19 ra, tē ʻohipa nei te feiā tāviri tō nō te faʻahotu te ʻimiraʻa faufaʻa. ʻUa pāruruhia te vāhi i tāvirihia te tō mātāmua, ei faufaʻa tupuna. Mai teie mātini hāmanihia i te matahiti 1903 ra. Tē vai paʻi e village nei. E haere mai ʻoe e hiʻo, mea ʻaita e nehenehe mātou e tomo roto, parce que mea tātā roa paʻi, mea hiʻo nei. La pierre angulaire. Te faufaʻa rahi o teie aniraʻa, ʻia ʻitehia tā tātou raveraʻa tumu i te māʻa tō, taʻitaʻihia e tō tātou mau tupuna nā te mau motu, tae mai ai rātou i Pātitifā, i Pōrīnetia. Tātou anaʻe te rave ra teie huru ʻava rhum i roto i te ao taʻatoʻa. 70 tāfenua, 300 tauatini mōhina tō e hāmanihia ra teie mahana, tē tītau nei te au pupu e faʻaʻapu tauatini aʻe tāfenua i te mau tau i muri, e te tautoʻoraʻa rahi, ʻia ʻiriti teie IG i te hōʻē mātete ʻohipa tō i te ara. Te tahi atoʻa tumu parau nā tātou, muri aʻe te tataʻuraʻa pāpaʻiraʻa pehepehe nā roto i te reo Tahiti e te reo Farāni, nō te mau piha CM1, CM2 e te mau pū faʻaʻī māʻohi, ʻua tupu te ʻōpereraʻa rē i teie mahana nei i te pū faʻatere o te haʻapiʻiraʻa i Pīraʻe, hau i te 150 piahi nō Tahiti tei faʻaō atu i roto i te faʻanahoraʻa. ʻUa haʻafaufaʻa mai rātou te tumu parau, te auhoaraʻa, haʻapāpūraʻa Naya Bennett, niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Mere Teato. Faʻaineine, faʻatupu i te hinaʻaro i roto i te mau piahi nō te pāpaʻiraʻa, te faʻahōhoʻaraʻa e te taiʻoraʻa, te fā mātāmua ia o teie tataʻuraʻa pāpaʻiraʻa pehepehe. Nā roto i te reo Farāni e te reo Tahiti atoʻa. Mau piahi ʻāpī roa tei tauturuhia i tō rātou mau ʻorometua haʻapiʻi, e ʻo tei faʻaʻite mai i te tahi ʻaravihi taʻa ʻē. ʻUa faʻaʻohipa mātou i te tahua natirara a te fare vānaʻa, ʻua faʻatupu atoʻa mātou i te mau māʻimiraʻa e te mātini roro uira, ʻua ʻōhie roa. Vāhi faʻaʻite ra, i terā rahiraʻa te tamariʻi e pāpaʻi ra nā roto i tō tātou reo, te reo Tahiti, ia, mea faʻahiahia roa. Te mea e puta i roto iāʻu nā rāʻau e, mua aʻe nei, tō tātou reo Tahiti mea fifi roa. E, ʻua ora mai te mea te reo Tahiti teie nei, ʻua ʻite tātou e, i te morohi faʻahou, tē vai ra tā tātou mau ʻorometua reo Tahiti, e tē vai ra te peu tumu atoʻa, tē ʻite ra tātou, pūai tātou i teie nei te peu tumu, e mea faʻahiahia roa, e ʻite nei au terā mau tamariʻi, mea ʻoaʻoa roa nā au, e hana mai i roto ia rātou. Toru haere maha ʻāvaʻe te maoro i te mau piahi nō Tahiti, Tahaʻa e ʻo Raʻiātea, te faʻaineine noa raʻa nō teie tataʻuraʻa ʻo tei niuhia i niʻa i te tumu parau o te auhoaraʻa. Inaha, ʻua riro atoʻa teie tataʻuraʻa ei rāveʻa ārairaʻa i te fifi o te faʻaʻooʻoraʻa, te tōtoāraʻa i niʻa i te mau piahi. E ʻitehia nei, te fārereihia nei te mau fifi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, i roto i te hāmani ʻino raʻa i te tahi, te ʻoreraʻa e tāuʻa i te tahi, te ʻoreraʻa e faʻatura i te tahi. Teie te tahi mau rāveʻa atoʻa e ʻimi nō te arataʻiraʻa ia rātou, ʻia faʻatupu i te autaeaʻeraʻa, ʻia faʻatupu i te here, ʻia ʻore te mau ʻohipa e faʻafifi ia rātou tā tātou e ʻite nei i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻUa faʻaruru atoʻa te mau huru raveraʻa i te mau faʻaʻooʻoraʻa i te fare ānei, e i te fare haʻapiʻiraʻa atoʻa. Nā roto rā i te pāpaʻiraʻa pehepehe, ʻua iti roa mai, e tano e parau, ʻaita vau e haʻapaʻo faʻahou i te reira. 110 pāpaʻi pehepehe, hōhoʻa ānei ʻo tei hiʻopoʻahia e te tōmite, mau pāpaʻi tei haʻaputuhia i roto i te hōʻē puta tē neʻeneʻehia, e fānaʻo te huiraʻatira i te reira i te ʻāvaʻe nō mē, 1000 farāne te moni hoʻo ia o taua puta. Te tahi parau hopeʻa nā tātou i niʻa i te huru o te reva, mai tei faʻaarahia atu i napō nei teie faʻaararaʻa ʻūpua tau nō te vero ua i te pae Tuhaʻa Pae mā, ʻāpiti atoʻahia mai tō Niʻa Mataʻi i roto i teie faʻaararaʻa nō teie pō e ananahi, nō reira tītauhia tātou ʻia vai ara i te mau hitiʻa nā vai, te mau tahora pape ʻia faʻaiti mai tō tātou mau tere, nā niʻa i te purōmu e nā reira atoʻa i niʻa i te moana. Terā hoʻi nā te atoʻa tumu parau faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maitaʻi mai tī tā tātou ia veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou. ʻIa maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.